1944 году взорвали мечеть. А это мулла кита вовремя революции. Анда и сум мешка ал кубжерген вахта. Да, Хусейн Хазрат Я, чтоб жизнь, семью спасти, анда священник, ладно, мне поп, на то же манда шапканда, ларим, дында карагандан бар шапканда. Да, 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 чаман дегенде, ол кутылады. Ол кутылып айтауыр кита. Кита, да, да. И Қытайда қайтыс болған, апат болғанын мен мирас еттім. Да, да. Мирас па, мирас кім? Ага. Оны, да, это потому что Эльмиратпен аттам екеуі, они по этому вопросу не встречались, аттам өзі маған айтып берген. Қызым, вот шундай, шундай болды. Хусайн Хазратының мешіті бар, Лепсиде барсаңдар, шуны атылған. Я говорю, атта қандай десем, онда бір баронға қалды. Әнекейін ол кіші қашып, қорққаннан қашып Қытайға өтіп кетеді. Азан айтқан бала білем бірге қашып құтыладылар деп. И молабы Қытайда әттемге уже шуны бәрі историясын айтып берген деді. Олар шунча қатты дейінгі адамлар болған деді. Мына ұшы поселықты біреу-біреуінің сиырын оғырлаған екен. Шо енді у кого украли, тот пришел, мола бұны қайтады екен. Мені сиырым біреу оғырлады, меған бір нәрсе оқып берші дегенде, оқыран әшіп оқығанда, ана кішінің іші ішіп кетеді екен. Жел білен. Ана кейін ол шыға алмай, келіп, мен алған едім деп, көрасын келеді деп, келеді бұл, келіп айтады дегенде, келіп өзі приналса, ималын қайтырып береді екен. То есть дейінгі шондай қатты адамлар болған деді. Мына енді Хусайн Хазратына әттем айтқанда, мына Хусайн Хазратында жүрмеген ауылы болмаған екен. Бәр жерге жаназаға немеге бәр жерге шақырады екен, бұл кіші бәр жерге барады екен. И вафат болғанда ұшы сайда қазақ үйлер қойып, бәрі әттем айтады арасат болды дей. Арасат деген еді как бір... Қарасат? Да. Ахуны? Жоқ, арасат. Арасат, это бір қияметтей бір нәрсе. Бәрі юрталар қойып, мал әкеліп, осы жерде бәрі сойып, шо Хусайн Хазратының қырғын өткіземе, я бір Құран оқиыма, шо бір нәрсе осы жерде адамдар жиналған ризалығымен көп қазақларыны, көп білгенді иманға келтірген, потому что медресе болған да, медресе арқасына көп иман қалған дейді. И вот, енді мына мәшітте, мына суицид болған дейді. Мына туралған адам суицид болған. И чапқан адамлар, чабан деген адамлар, оларда, атқан, мәшітіне атқан адамлар, оларда суицид бол ұлай екен. Мына оны китапта жазылған жерде. Бұл китабына сіздің сатқанға болады. Ол китапты Эльмир Атабыдан сұрасаңыз, Эльмир Атабы сізге ол маған подарок берген дейді, бабайның мәшіті. Оны қайдан ол Эльмираның тағы? Келеді, келеді, Алла берсін. Келеді. Если что, маған да... Китап, да? Да, китап. Көп распирмайды маған. Это самое... Шо, всегда были когда-то шел, да, что вы говорили, в тот раз вы говорили, что стекла полетели, когда взрывали. Да, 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 мы знали, мы начали дойти, например, по шмахта. Таразарсен, да? Ну и Таразарсен, мы же омоно взрываться эти бетты, но когда меньше тюгер пыльным, ташланов, кирпышин, я, джина берген, да. Был кишка вахчу, сағат бешлерді, да, она кетіп қалды, уж кызга таман взрывать, да. Екінші күні іштік, баласы мемлен оқиды шығылда, генкі дейін. Шыла әдесі өліп қалды. Нәрседен өлген бөлінді. Енді шыла әйттілер шы. Париз давай деп өлінді. Енді тошнесін, мен оны бөлінді. Шын деп мүжеселер болғанда? Е, мұна жоқ еді. Мұна жоқ еді. Мұна төмендегі фонтан митігіне бар еді. Біз мұны ойнап жүргенде, мұна фонтан итігіне бар еді. Ошында лоны бар еді, мұнанды темір, ұзын темір бар еді. Мұна ғамындырға, мұна жүрден бұлай үш несі бар еді, баш күші. Бұлай мұнасын, бұлай мұнасын, и бұлай. Значит, ол болған зарвали, шо немесі ғана қалған. Мұна бұрын болған. Бұрын бұзғанда. Да, бұрын бұзған. Бұрыннан айын алып кеткенде, мұна бір... Енді вот мұна расқа келіп ятырмыз. Әттем айтты, алдын олар ұшы айын түшірем деп атқанлар деді. Аталмағанлар.
Значит, что минарына алтын жазылтканлар болар. Наверное. Ана кейін астыға қоймай, астыға алтын ас толып қойып, тағым атқанлар. И шунда құранлар бәрі чашылып, шундай болды. Құран атқаны мен көрдім. Айны түшірілмейді. Ай жоқ еді. Енді мынау жоқ еді. Да, шул. Мынау фонтамиті бар еді. Ага, значит, бау... А мына и точно мына жақ қарап тұра, мына ішігі. Ага. Мына загородка уже жоқ еді, мына ташлар жоқ. Ага. Біз білген, мен білгенде. Ага. Мына жағында қайын өсіп тұрайды, мына неге. Ага. Неге мәшітінің крышасын тігу. Ага. Кругом ағаш бар еді. Ага. Ылғы тирек, ана кейін шымыр, ана кейін дулана, қызыл дулана. Сыртында. Вокруг. Вокруг. Вокруг кызыл дулана. Кызыл дулана. Забор. Боярка, красная боярка. Ана кейін тирек. Мына не тирек. Хар мына экология бәрбізді, хар бәр қорады. Ана кейін шымыр. Мені шымыр. Мына харис тұрған жерде, біз не жақын тұрған. Сіз айтасыз, шо Хусайын хазіратының үйі қайсы деп ойлайсыз? Қай жерде тұрған екен бұл? Хамат молла, Хусайын хазірат, ұшының иелері ұшы жерде қай жерде екен? Мен ана Эльмиратқа көрсеткен жер, скорее всего, если даже жетішінің кіші болса. Мына, наверное, мына мадраса. Енді человек не мог же построить такой большой. Да, конечно. На свои деньги. Ана Мариям тата тұрған үйдің астынан, помните, біз бала уақытымызда көп бір сандық ақша таптық. А чёрт білмей. Старинный, анонды, царский. Білмей. Вот, сонда Жамали бабай айтты, Абдрахман абзайда. Жамали бабай екеуі айтты, ол жерде, ол жатпырын, ол кемпірні тиймас, Мәриям тәтәнікі молла тұрды, дей. Сол молла. Вот, сол молладың қалған ақшасы, дейді. Енді ол, мен білгенде ол ма? Мен оның Найран әнесін, әнесін да білем. Иә. Соғыш ұлы әштен өлді, бітілі. Ну. Зонг бойлы қара кемпір еді. Уже жарты ең кесілген еді. Ну, ол әлкөне болған еді? Наверін әлкөне. Ну, от әлкөне. Бір кішкене еді, бұш кәді бір мұ, екі. Ек комнатала, ек комната. Бір бұлна и проходной еді бұлай. Бір бұлнада Найратта білен, Мәриямта тұрды. Әнесі бар еді, соғыш ұлы қайтыш болды. Әштен енді тамақ жоқ. Шоланы білем, ағыла енді, шол дүрген. Ладно, енді тогда немай рахматларымызна айтып, этот сама біз барып, анда сіз қыблаяғын құрсы, қыблаяғын мінеқті еді, да? Барып қаза ана немені қояйық шетіне. Ана зиратқа ма? Йоқ, машитмен алдыға. Машитмен алдыға. Мына машитмен алдыға. Мына сіздің жаныңыздағы машитмен алдыға. Е, мен мінеқті. Мына мінеқті. Қатыр ұзырбады. Шынап қояйық, чтоб мусорлар ташламасын, бәрімізге сауап болсын. Алланы рахматын болсын. Қадер жібәрі мекен? Енді ана Алтай жақтан кірерді. Алтай жақтан кірерді. Алтай жақтан кірерді. Ар жаққа мінеті әзі. Да, жүрек үстер бойын. Болшан.